Greetings, viewers. This is Ellen Keister, the Real Talk Show with me, your dazzling host, Ellen Keister. In today's episode, our guest is the National Program Coordinator for the Free Quality School Education at the Ministry of Basic and Senior Secondary School Education. Before his appointment in 2023, he was a district coordinator at the National Commission for Social Action. Who is he? Find out right after the break. Let's watch The Real Talk with Ellen TV show. By our very own daughter of Sierra Leone, Ellen Keister. Welcome back to Ellen Keister, The Real Talk Show. Help me introduce Augustine Moses Koroma, popularly known as KUG. Welcome, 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 welcome. Thank you. Of course, earlier a dɔn tɛl una se na di National Program Coordinator for, you know, this free quality education. Of course, tide wi de tɔk bɔt ɛdyukeshɔn because a lot is going on. Wi dɔn si, of course, wit WASSCE, KUG, videos dɛn we de pas arawnd. Sɔm pipul dɛn se i de wok, sɔm pipul dɛn se i nɔ de wok. Bɔt, yu no, a briŋ di coordinator naw, so mek i tɛl wi ɛgzaktli wetin de go ɔn. You know, of course, we had conversations about what we're gonna talk about today. Yeah. However, lɛ wi bigin fɔ mek yu tɛl mi ɛgzaktli wetin na di scope of work fɔ dis National Program Coordinator. Na di fɔs tɛm dem kriet dis pozishɔn ɔ na pozishɔn we bin dɔn de, yu jɔs apin fɔ gɛt am? Well, thank you. Ɛn free quality education, di current president, na bin in flagship dan we i bin de kampen fɔ tek ova pawa 2018. Oke. I se we i kam, i go gi free quality education. Of course, wi ɔl no se Ministry of Education bin dɔn de ɛgzist, bɔt i se a de kam wit free quality education ɛn gi am sɔm pakej. So in August 18, 2018, i lɔnch di free quality education na Miatta Conference Hall, we i se di pakej fɔ dis free quality education, i se a go pe fɔ ɔl di praymari skul fi fɔ ɔl pikin dɛn frɔm pre-primary school to secondary school. Wetin wi min bay pre-primary school? Lɛk nɔsri skul. Oke. Yu ɔndastand? I se a go pe di admishɔn fi. Dɛn i se a go pe fɔ ɔl ɛgzam fi, na pɔblik ɛgzam fɔ pikin dɛn we de go gɔvmɛnt ɛn gɔvmɛnt asistɛd, lɛk di NPSE, di BECE, et cetera, et cetera. Dɛn i equally se a de provayd tɛkstbuk fɔ dɛn in core modules. A tink wi ɔl atɛnd skul na ya, wi no se di fo core modules na English, mathematics, social study, integrated science. Ɛn di fifth wan pan di pakej, i se a go provayd skul fidin. Afta wi dɔn tɔk dan de, i se, ɛn a go apɔynt a national program coordinator we go supavayz ɔl these five pillars of this free quality education. Of course, di fɔs pɔsin we i apɔynt na bin Amara Sowa. Oke. I presently na di dɛpyuti rɛp na United Nations. Later on, sɔmbɔdi, i de de fɔ 4 ia. Sɔmbɔdi de de we na bin Lansky Fowler, i de de fɔ lɛk 6 to 8 mɔnt. Dɛn we i win dis ilɛkshɔn, i si am se i nid yɔŋ, energetic sɔmbɔdi fɔ tek ova da rol de. Dɛn a kam in, dɛn apɔynt mi on the 13th of September 2023. Oke. So virtually, mi rol na fɔ jɔs supavayz ɛn mɔnitɔ di free quality school education. So we yu se ɔl dɛn tin we yu ɛksplen na fɔ ɔl ɔf Sierra Leone, lɛk nɔto jɔs Freetown, minin Uplyme, dɛn ɔl involved in all of this? Of course, na di 16 distrikts. Oke. Yɛs, which mean na di ol kɔntri. Oke. So also, a no, bisayd di tɛkstbuk dɛn, di fidin, bikɔs yu no se we wi bin bigin, yu gɛt perɛnt dɛn we bin de se dɛn stil gɛt fɔ pe. Yeah. Yu ɔndastand? So dɛn bin de wɔnda, lɛk, a nɔ ɔndastand wetin na dis free quality education, because at the end of the day, dɛn stil de aks mi fɔ certain amount of money. So wetin na di ɛkstra chajis dɛn ya so we gɔvmɛnt nɔ kɔva? On what? Na so perɛnt dɛn bin se dɛn stil nid fɔ pe, lɛk, added fees or something. Wɛl, a tink di kɔntri we wi fɛn wisɛf, pipul kin gɛt difrɛn ɛksplaneshɔn. Oke. Bɔt a tink di besik fɔ gi skul pikin na fɔ pe in tuition fee. Yu ɔndastand? Mek shɔ se i gɛt teaching and learning material. In fact, fɔgɛt bɔt dan de sɛf. Wan ɔf di pakej na di provision of teaching and learning material, including exercise book. So virtually, if di perɛnt gɛt ɛni rispɔnsibiliti, mebi i jɔs nid fɔ bay in bag ɛn yunifɔm fɔ in pikin. Oke. Bɔt ɔl ɔda tin, a tink, we de na di skul, gɔvmɛnt de du am. And of course, wi de du skul fidin. Maybe you may want to ask if di skul feeding na di wol kɔntri i de apin. Rayt, bikɔs skul feeding na di ɔda tin na de we dɛn stil gɛt fɔ de pak lɔnch fɔ dɛn pikin dɛn. Gud. I nɔ de apin na di wol kɔntri, bɔt i de apin na di 15 districts, yu ɔndastand? Excluding wetin de apin na di Western Urban, bikɔs wi actually quench di program fɔ mek wi reach out to deprived people. Maybe you may want to ask the question again. Lɛk for example, Tonkolili, na ɔl di chifdɔm dɛn na Tonkolili? Nɔ. Wi silɛkt lɛk specific chifdɔm usay wi fil to se wi gɛt po, a tink wi gɛt poor, poorer, poorest. So wi de luk usay wi de si se di mɔ deprived pipul dɛn de, dɛn chifdɔm dɛn de mɔ kawt ɛn so on. So wi actually de feed na ɔl di districts, yu ɔndastand, bɔt on specific chifdɔm. Oke. Wɛl, a tink na de di mix up de, bikɔs if yu dɔn se skul feeding, una nɔ bin ɛva bi specific. I sɔpoz to bi fɔ ɔl. Bɔt naw, yu no, yu dɔn mek am klia se, of course, una bin gɛt fɔ pik the poorest out of the poor fɔ ebul fɔ du am. Bɔt we di wan dɛn we po, we dɛnsɛf barely ebul afford, una de tray fɔ expand am, ɔ na so nɔmɔ i jɔs gɛt fɔ kɔntinyu? At least lɛ ɔlman ebul bɛnifit. You're right. A tink we Prɛsidɛnt Bio tek ova pawa in 2018, dɛn only bin de feed 250,000. Oke. Frɔm 2018 to naw, authoritatively, a kin tɛl yu se wi de feed close to 9,000, which simply means it's by cadre. Yu ɔndastand? Oke. This is capital intensive, and school feeding is being, na di taks we mi ɛn yu de pe, na de dɛn de tek. So, lɛk, fɔ ɛgzampul, wi mit am lɛk 250 di fɔs, di ɔda ia, lɛk, i go lɛk 400, i go 450, lɛk, by cadre, so wi dɔn rich so. Ɛn di chif dɛn nɔ bin inkris. I jɔs bin de apin ɛntɛm dɛn de, lɛk, na bɔt fayv chifdɔm, yu ɔndastand? Bɔt naw wi dɔn ebul fɔ kech ɔl di 15 districts with the exception of urban areas, yu ɔndastand? So fɔ ɛni ia wi gɛt di assessment, bikɔs fɔ ɛni ia wi de gɛt assessment, yu ɔndastand? Bikɔs maybe we'll come to that question. One of the impacts of the school feeding, the increase in enrollment of pikin dɛn. Oke. Yu ɔndastand? So fɔ ɛni ia wi du di assessment, wi de mek shɔ se wi de increase in the number of schools, in the number of chiefdom. Lɛk ivin fɔ ɛgzampul, na grama skul a atɛnd. If wi de feed na grama skul, wi no se lɛk 2023 was lɛk wi de feed 3,000 pikin dɛn. Bɔt bikɔs ɔf di ɔda academic year, dɛn dɔn gɛt mɔ enrollment, yu ɔndastand? Wi de increase in the school feeding. Oke. Yeah. Ɔrayt, bɔt kul. Wɛl, wi op se una ebul tray fɔ jɔs du ɔl say so di afap grɔmbul nɔ go de. By the grace of God. I mean, a no se definitely yu no, gɔvmɛnt nɔ go ebul satisfy ɔlman. Sure. However, a stil tink se na a good venture. Yeah. Yu ɔndastand? Wetin yu go se na di impact we i rili dɔn create? Because still a lot is happening. Yu no, bifo wi de luk am se na bikɔs pikin dɛn sɔntɛm dɛn nɔ gɛt fud, yeah, na in mek dɛn nɔ de pe atɛnshɔn. Yu no, dɛn little things there and there. Yeah. Bɔt naw dɛn dɔn tray fɔ put ɔl dɛn tin dɛn so in place, including the books and everything else. Bɔt stil, pikin dɛn stil de fel, perɛnt dɛn stil out there de grumble. It's a lot. Wetin yu go se frɔm we yu tek ɔfis, dat jɔs fɔ yu yon say. Wetin yu go se na sɔm ɔf di impact we i dɔn create? I mean, mɔ pipul dɛn de pas mɔ. I mean, things are a lot better. You mean the impacts of the school feed or the free quality education? The free quality education, really. Of course, one big impact na the increment in enrollment. Okay. Like I would tell you, like, when we took over power in 2018, you understand, the enrollments bin de like 1,950,000. Wow. As at the 2022 annual school census, bikɔs di 2023 yon nɔ kɔmɔt. Bikɔs yu ɔlwez du am lɛk we di skul ia. So lɛk we di skul ia lɔk, klos fɔ lɛk insay July, na wi du am. So it's yet to come out, you understand? As at 2022, wi de boast of 3,340,000 pikin dɛn. Wow. So one impact we i create na dat, na increment in enrollment. Okay. Bikɔs a tink wi, lɛk fɔ wi we wi kɔmɔt na di provincial area, naw a nɔ gɛt sɔmbɔdi de kɔl mi se, a nɔ pe skul fi. If yu disayd fɔ, lɛk, sɛn yu pikin prayvet skul, na bikɔs yu kin afɔd am. Wi disayd fɔ kɔt dɛn facility na di gɔvmɛnt skul. Okay. So of course, lɛk mi we de wok fɔ gɔvmɛnt, a de implement di free quality education. Yu go sɔprayz fɔ mek yu no se mi pikin na municipal skul i de atɛnd. Bikɔs a tink a fɔ live by example. Oke, bɔt na yu de live by example. But most of them out there, dɛn pikin dɛn ɔl de prayvet skul. Of course. Well, in life, ɛvribɔdi difrɛn. Right. If mi de ed free quality education, a fil to se a fɔ bi na ɛgzampul se mi pikin na di praymari skul a atɛnd, na Sykes Street Municipal a atɛnd. Okay. So definitely na de mi pikin de atɛnd. Ɛn na lɛk wan impact, yu ɔndastand? I dɔn increase in enrollment bikɔs di pikin dɛn we dɛn no se dɛn go na skul, dɛn de kuk fɔ dɛn, yu ɔndastand? Dɛn de rɔsh fɔ go skul ɛvride. The negative side of it na dat If dɛn go tide, fɔ ɛgzampul, lɛk we di yak kin stat so, sɔntɛm da 1 wik dɛn nɔ kuk, yu ɔndastand? Dɛn de bigin lɛf di skul kwik, dɛn bigin go tɛl mama, "E mama, dɛn nɔ de kuk igen." Yu ɔndastand? Dat na wan say of it. Di ɔda say of it, lɛk, if a de na dis chifdɔm, dɛn de kuk, yu ɔndastand? Dɛn da ɔda chifdɔm, dɛn nɔ de kuk. Dɛn perɛnt dɛn de pul dɛn pikin dɛn ɔl na da skul, dɛn kam usay na da chif, na dis ɔda say dɛn de kuk. Waw. Bikɔs pipul rili want fud na dis kɔntri. So ɔl ova, lɛk, i de rili inkris in ɛnrolmɛnt. Dɛn mek yu ɔda kwɛstyɔn, yu se if yu tink if i dɔn impruv, yu ɔndastand, ɛ? Of course, i dɔn impruv bikɔs a fil to se wi dɔn gɛt mɔ klasrum dɛn. Lɛk wi gɛt di free education project we de ɔp in IMATT, yu ɔndastand? Oke. Dɛn de bil 100 klasrum. Yu skul we yu atɛnd, Saint Joseph Convent, de bɛnifit frɔm am. Di fɔs klasrum bifo de, yu ɔndastand? Of course, savis, dis de apin na ɔl di kɔntri. Dɛn, of course, wi bin dɔn, ɔnda di IDB project, yu ɔndastand, wi dɔn kɔnstrɔkt 356 skul. Waw. Dis nɔ onli centered on Freetown, yu ɔndastand? Oke. Nɔmali, aw projɛkt kin wok, lɛk, if IDB se, lɛk, wi want fɔ kɔnstrɔkt 700 skul, we have to give them the statistics. Wi nid fɔ tɛl dɛn se dis eria na deprived eria, dis eria nɔ gɛt bɛtɛ skul, yu ɔndastand? Dis eria na hard to reach area, yu ɔndastand? Very hard to reach, yu ɔndastand? So na dɛn dɛn se, oke, lɛk, we are going to take care, we are going to take care, yu ɔndastand? Wi tagɛt am. So i dɔn, lɛk, inkrimɛnt, i dɔn rili, wi dɔn gɛt bɔku skul. Di ɔda wan egen, bifo di free quality education, pipul de kɔmɔt frɔm wan chifdɔm fɔ go sit NPSE na wan chifdɔm. Wi naw, in ɔl 148 chifdɔm, wi gɛt NPSE sɛnta dɛn. So naw, lɛk, mi kɔmɔt frɔm Blama, yu ɔndastand? A nɔ nid fɔ kɔmɔt Blama tɔŋ fɔ go Nongowa fɔ go sit. Wi ɔlrɛdi gɛt sɛnta, yu ɔndastand? Dɛn into di WASSCE bak, wi dɔn gɛt bɔku sɛnta. Okay. When I was going to school, Services Secondary School used to take their exam at the Sierra Leone Grammar School. Bɔt naw na sɛnta on their own. Why? Bikɔs wi dɔn gɛt increase in population, yu ɔndastand? So yu nɔ nid fɔ go, yɛs, yu nɔ nid fɔ kɔmɔt lɛk na ɔda skul fɔ go na ɛni ɔda say. Dɛn, of course, wi gɛt what we call the Badia Project, yu ɔndastand? Wetin na dis Badia Project? Bɔt dis na Islamic organization. Okay. Wi gɛt dis, dɛn kam se lɛk wi want fɔ bil fo skul. Wi nɔ kam fɔ kam bil bɔku skul. Wi want fɔ bil fo skul. Ya, na in kin bi di discretion of maybe di minista, yu ɔndastand, ɔ dɛn luk at am se wi want fɔ bil skul we rilet to sayɛns. Wɛn yu tɔk bɔt sayɛns skul na dis kɔntri, there is no way yu go kawnt Prince of Wales out, yu ɔndastand? Right. Bikɔs wi no se, lɛk, bɔt di Cowbells, wi want fɔ go yuz sayɛns, yu ɔndastand? So Prince of Wales, of course, de ɛnjɔy frɔm di Badia Project, yu ɔndastand? A massive construction de go de. It's evidential that ivin if yu go de, yu de si am. Of course, di Bo School, yu ɔndastand? Dɛnsɛf de bɛnifit frɔm dis Badia Project. Magburaka Boys, yu ɔndastand? We na one of the biggest school na di Tonkolili district, yu ɔndastand? Dɛn dɔn prodyus prɛsidɛnt, di fɔma prɛsidɛnt na de kɔmɔt, yu ɔndastand? Dɛnsɛf de bɛnifit frɔm di Badia Project. Dɛn, of course, yu go Kenema, we na di distrikt mi kɔmɔt, yu ɔndastand? Oke. Dis projɛkt nɔto lɛk we a kam, dɛn kawnt am, yu ɔndastand? Na projɛkt we bin dɔn already ongoing. Yɛs, na lɛk projɛkt we bin dɔn de. Dɛn, of course, wi gɛt ɔda projɛkt we dɛn kɔl di Global Partnership in Education. Dɛn dɔn kɔnstrɔkt lɛk 30 blocks of ECD. Maybe you may wanna ask what the meaning of ECD. Right. Na early childhood development. Okay. Of course, fɔ una we virtually gɛt Western education, wi no se, lɛk, fɔ mek pikin grap ɔp smat, da in pikin, da in early childhood, yu ɔndastand? Yes, definitely. Definitely very important. Very, very important. Na dat mek wan constraint we wi de gɛt as parents dat sɔm ɔf wi pikin dɛn de lisin dɛn ticha dɛn pas wi. Dɛn biliv wetin dɛn ticha dɛn tɛl dɛn, yu ɔndastand? So these are things we wi bin de tink bɔt nursery school. Na onli prayvet skul bin de gɛt am. Yeah. Bɔt naw wi dɔn mek shɔ se af ɔf di regions, yu ɔndastand, gɛt dis ECD learnings, yu ɔndastand? So in other words, dɛn ɔl de in effect right now. Of course, dɛn ɔl de in effect. Okay. As a de tɔk to yu so, a ivin dɔn trigger am fɔ mek wi gɛt dis teaching and learning fɔ dɛn, yu ɔndastand? Bikɔs dɛn nid fɔ gɛt dɛn tɔy dɛn, dɛn nid fɔ gɛt dɛn af-af-af stɔf dɛn. Equally bak, nɔto onli di GPE projɛkt, Orange Sierra Leone, yu ɔndastand, ɛp wi bak fɔ gɛt dis ECD, construction of ECD fɔ, lɛk, na di difrɛn say. Dɛn du am na Moyamba, dɛn du am na Port Loko, dɛn du am na Bombali, dɛn du am na Bonthe, yu ɔndastand? Wow. Dɛn, of course, wi gɛt di Chinese embassy bak, sɔri, di Japanese embassy, we dɛn du am tu say, dɛn du am na Moyamba, dɛn du am na Bombali. So, lɛk, if yu aks bɔt di impact, yu ɔndastand? Dɛn, of course, wi dɔn reassess teachers. What do you mean? That's the most important part, reassessing teachers. Yeah, so, but anyways, I want to stop right there. All right. I'm going to break. I'll be right back after this commercial break. Okay. Small businesses are not small. They keep you pumped. They keep you learning. They keep you healthy. They keep you stylish. They keep you fed. Happy birthday to you. They keep you smiling. We can do all of this because they keep us moving. At UBA, we keep your small business moving because your business is big business. Ready to get moving? Welcome back to LNK Studio Royal Talk Show. If you just walked in, I have Augustine Moses Koroma, we na di National Program Coordinator for the Free Quality Education. Today we dey talk about education because, you know, we dey na social media, we dey see boku boku, gumbo gumbo and everything else. And I look am say, you know wetin, make I come for explain, especially with what's going on, you know, beke, all these exams and so many different things dem we dey happen in our country. But anyways, welcome back, Augustine. Welcome. Thank you. Before we go on a break, of course, we talk about, you know, the impact. Yeah. We all wetin you explain, I think say very good. I hope say we able even get more. Yeah. You know, we can't get enough. Yeah. More is needed. But like we you say, all man dey kam with their own. Like we you say that, I don forget the project we na four nɔmɔ dem say. Yeah. But either way, still dey add to something. Yeah. But now we dey go to the teachers dem. I beg for stop you right there because that na the most important thing. This, the teachers dem. Yeah. So you talk about this assessment of the teachers. How una able do this assessment and wetin una don pull some of the bad things, because a lot is happening, o. Yeah. But anyways, let me go ahead with the assessment of the teachers. Yeah, I think we I say we don, one, if you talk about free quality education, you get for impact the teachers. Right. You understand? How do we do it? It's about giving them incentives. Good. Authoritatively, I can tell you say from 2018 to now, you understand, we don give them an increment of 40% salary increment. Good. Is it enough for them? The question is no. No. You understand, eh? It's not like only Salone, you understand? When you travel go na other country, African countries, you understand? Teacher dem na people dem we always dey grumble for salary. You understand, eh? So we don get like 40% increment for them. You understand? Then from we like we come, you understand? Right. We don kind of approve over 4,513 teachers. How? Like this na teacher dem we get dem qualifications, you understand? Dem bin don dey volunteer na school, you understand? Dem na volunteer, but so dem nɔ, dem nɔ notice. So when dem come say, okay, but una nɔ go dey work no more, you understand? We approve them, you understand? Then of course, there's a vast difference between approve and recruit, you understand? Like recruiting, like having fresh new ones, you understand? But these are the one dem we bin dey already. Yes, we bin dey already. So dem deserve it because dem don dey volunteer. You understand? Then for when we don come to 2013, I dey give all these, sorry, 2023, I dey give the statistics. All wetin I dey talk like is from 2018 to 2023. Okay. Because we just start the 2024, you understand? The recruitment of new teacher, you understand? We don get up to 12,878. You understand? Wow. Is it enough? No. Any usay you go na this country, school dem dey. And I just want to say, you understand? And you go na some village dem, we dey look for teacher dem sef for teach certain subjects. Salone, majority of people nɔ like mathematics. Why? Because people think say e difficult. You understand? I'm guilty. You know, one person. You know what I mean, eh? So, like, even as now, as I dey tell you so, this 2024, we dem bin dey read the Finance Act 2023 or 2024, this year back, we get for make sure say we recruit like 2,000 teachers. Definitely. Even that's like not what say. Then we get something back, the other one, like we've reassessed them. Okay. Like for instance, when I started teaching, my qualification was HTC. But within that period, I have gotten Bachelor in Education, B.Ed. Right. The salary I was having was based on my HTC qualification. Definitely. Even with a bachelor's? Pardon? Even with the bachelor's? With the bachelor's, you understand? So when wi kam, yu ɔndastand, wi disayd se wi nid fɔ reassess dɛm. Oke, una ɔl, na dis una aplay wit. Una kɛri una qualification we una aplay, wi tek una as ticha, yu ɔndastand? Ɛn di wan we una dɔn ad. Wi bin gɛt pipul dɛn we bigin tich frɔm TC, yu ɔndastand? Wi notis se wi kɔl fɔ dɛn tide, dɛn bin dɔn gɛt masters. Oke. We simply, during dɛn period, they were being underpaid bikɔs dɛn nɔ bin reassess dɛm, yu ɔndastand? So wi kam in ɛn reassess dɛm. So imajin yu kɔmɔt frɔm having the TC salary, yu ɔndastand? Naw yu de gɛt a degree. Bɔt bigin pe yu fɔ masters, yu ɔndastand? So these are all the things dɛn we wi dɔn du fɔ di ticha. Of course, wi dɔn gɛt so many training. Las ia, wi bin gɛt 476. Bɔt na di ɔda tin, yu no, I mean, most of the teachers dɛn, they're not well trained. Yeah. Lɛk we yu se, sɔm jɔs go gɛt di satifiket ɔ dis. Naw dɛn dɛn kam rili de kɔrɔpt di skul. So wi dɔn ebul so much, so much, which wi gɛt fɔ go into as well, as far as even being really abusive. So a op se we una du di assessment, nɔto jɔs on the qualification, because we desperately need teachers. Yeah. But, yu no, jɔs, yu no, code of conduct as well, fɔ mek yu gɛt fɔ rili no dɛm. Yeah. Bikɔs i luk lɛk se sɔm ɔf dɛn personal problems dɛn kin bring pan di pikin dɛn na skul. Sure. Yu ɔndastand? Sure. So a op se ɔl dɛn tin de rili, rili mata. Dɛn gɛt, yu no, lɛk an MOU we dɛn de sayn fɔ se certain lines dɛn yu nɔ fɔ ebul krɔs and things like that. You know, I just hope, bikɔs nɔto lɛ wi jɔs gɛt di nɔmba dɛn fɔ se, yɛs, wi dɔn gɛt bɔku nɔmba dɛn. Yeah. Because things are still happening. But anyways, go ahead. You're right. So, lɛk wetin yu de se, fɔs dɛn wi kin jɔs tek ticha, wi rikrut dɛn, right, dɛn go na di fil. Naw, fɔ mek yu bi ticha, wi gɛt fɔ mek shɔ se yu de rɛjista, wi gi yu laysens, yu ɔndastand? Good. Ɛn yu sit ɛgzam. Good. Yu ɔndastand? Bikɔs mi fɔs digri we a gɛt na economics, a rid, yeah? There are the basic principle of economics a nid fɔ no. Yu de lisin? I've worked in the bank, like, I've worked for different NGOs. I worked for NaCSA before coming here, you understand? So when you ask me for development, we a go se is my background, you understand? I need to know the basics. So you being a teacher, right? Yu nid fɔ no di classroom principles. So if yu se, lɛk, yu dɔn tich fɔ, lɛk, 5 years, bɔt yu nɔ gɛt pin code, kam sit dis ɛgzam. Wi nɔ de tich yu, wi nɔ de aks yu kwɛstyɔn based on econometrics, wetin yu nɔ stɔdi. Wi de aks yu kwɛstyɔn we de specific on the classroom. On the classroom, bikɔs na de yu gɛt fɔ de. If yu na nɔsri skul ticha, yu ɔndastand, aw yu de trit dɛn pikin dɛn? Aw if pikin want fɔ slip, yu ɔndastand? What do you do? Yu nid fɔ ala pan am, yu nid fɔ ken am, yu ɔndastand? Ɔ yu nid fɔ pampa am fɔ mek i ebul fɔ slip i go. Na dɛn tin dɛn de wi de luk at am naw se, oke, naw, if yu want fɔ bi a nɔsri skul ticha, wi de tren yu fɔ bi a nɔsri skul ticha. Oke. Sɔm ɔf wi, when growing up, yu ɔndastand, wi gɛt dɛn ol mami dɛn na nɔsri skul bikɔs dɛn si am se lɛk na dɛn gɛt peshɛns. Na dɛn gɛt peshɛns. Yes, of course, yu gɛt fɔ gɛt peshɛns. Bɔt imajin naw, lɛk, yu go tek sho gyal, yu put am fɔ tich nɔsri skul. Di pikin dɛn lɔd sɛf go sɔfa. Yeah, true, true, I agree. I agree. Yu ɔndastand? Ɛn so naw, fɔ mek wi gi yu pin code, yu ɔndastand? Yu gɛt da pin code, yu gɛt fɔ go sit ɛgzam, yu ɔndastand? So aw lɔng dis ɛkstra trenin de tek, let's say weeks, months bifo yu gɛt di ɛgzam? Ɔ na rayt na 1 wik biznɛs? So of course, wi bin opin a portal. Wi actually want fɔ rikrut 2,000 ticha. Mi sista, wi gɛt 6,000 pipul dɛn we aplay. Dis jɔs apin, lɛk, wi opin di portal fɔ lɛk 2 wiks. This shows you how pipul want jɔb na dis kɔntri. So wi lɔk di portal fɔs. Definitely, we pipul aplay fɔ jɔb, sɔm gɛt fɔ mistek, sɔm nɔ gɛt fɔ mit di requirements. So wi gɛt fɔ shift am, wi gɛt fɔ luk at di wan dɛn ɔl we mit di requirements, yu ɔndastand? Dɛn wi opin di portal bak. Oke. Afta which naw wi go disayd on the basis on aw fɔ du dis ɛgzam fɔ dɛm. Definitely, it's gonna be on a regional basis. Una kɔmɔt na di northern region, wi kɔndɔkt una ɛgzam. Oke. Di southern region, yu ɔndastand? So wi de mek shɔ se wi de gi yu da laysens. Should you go against the code of conduct, wi de tek yu laysens. I jɔs fiba lɛk, yɛs, I jɔs fiba ɛn overseas. Yeah. Nɔs de bi kiaful fɔ mek dɛn nɔ tek dɛn laysens. Bikɔs we wans dɛn tek yu laysens, you are not practicing anymore. Right. So naw wi de gi yu laysens. Yu ɔndastand? Wi no se, lɛk, yu bit da pikin de out of it, ɔ yu fel da pikin de because of personal reasons, yu ɔndastand? Wi gɛt rayt fɔ tek yu laysens. Ɛn we yu tek yu laysens, wi nɔ onli de stɔp yu nɔ fɔ tich na gɔvmɛnt ɔ government assisted skul, wi de stɔp yu bay ivin prayvet skul. I tink dat de very, very important. Yɛ. And more so, I tink wetin a gladi fɔ, yu no, wi kam go on a break, bɔt wetin a gladi fɔ also, na di mere fact fɔ se at least di increments we yu se fɔ dɛn salary as well. Yɛ, of course, yɛ. Bikɔs wan tin wi de se is aw di pikin go lan we di ticha nɔ ivin gɛt paid. Sɔm de go skul, sɔm nɔ de go skul. Sɔm of di ticha dɛn ivin, yu no, dis nɔto ivin jɔs praymari skul, ivin kɔlej wi de si am, bikɔs wi de tɔk bɔt ticha, wi de tɔk bɔt ɔl ɛdyukeshɔn. Yɛ. We dɛn ɛnd ɔp de tek mɔni frɔm di studɛnt ɛn fɔ nɔmɔ mek dɛn pas, yu ɔndastand? Bikɔs dɛn desperately want di mɔni. Yɛ. So a op se una luk into ɔl of dɛn tin dɛn de, because clearly before it's more like, oh, dɛn de strayk, dis ticha dɔn strayk, dis, da, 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 da. Yu ɔndastand? Bɔt lɛ i nɔ bi a situation we na fɔ jɔs naw. Yɛ. A op se ɛvri mɔnt una fɔ ebul fɔ mit dɛn ticha dɛn also dɛn salaries, which so far, has it been a problem or una actually de pe dɛn? On salary? Yɛ. Wɛl, a tink a nɔ fil to se ticha dɔn ɛva strayk bikɔs dɛn nɔ pe salari. Oke. Yu ɔndastand? Ticha de strayk bikɔs dɛn fil to se what I'm having is little. Yu ɔndastand? Misɛf sɛf we de na ya, maybe a de earn more than when a bin de NACSA. But economics tell me say the more you earn, the more you demand the increase. Now I have so many people coming my way, you understand? More money, more problems. You understand? More money, more problems, you understand? So dɛn nɔ ɛva strayk bikɔs dɛn nɔ pe dɛn. Dɛn jɔs se dɛn want bikɔs dɛn want, yu ɔndastand? Oke. So again, wi equally, whilst wi de bash at gɔvmɛnt, se gɔvmɛnt fɔ inkris, wi equally gɛt pipul dɛn we want PIN code, for example, dɛn go go de na da vilej de bikɔs dɛn go se, dɛn go go tru di chif dɛn gɛt PIN code. Di sooner wi gi dɛn PIN code, dɛn de rɔn kɔmɔt de, dɛn go na big tɔŋ. You have people in the, no, don't get me wrong, wi gɛt gud ticha dɛn, yu ɔndastand? But any environment, yu mɔs gɛt a bad wan. Rayt. Yu gɛt pipul dɛn we equally go go fɔ go tich na mɔnin, ol de dɛn sidɔm ɔnda mango tik. Yɛ. You understand? These are the complaints we get. Oke. You understand? In as much yu go want salary increment, yu ɔndastand? Bɔt equally gi di services we dɛn de pe fɔ, yɛ. So wi kɛri dis ticha laysin fɔ monitor ɔl dɛn tin dɛn. So if yu no se at the end dɛn go discipline yu, definitely, a tink yu go ol am siriɔs. All right, cool. Well, of course, wi de tɔk bɔt education, the free quality education. KUG de naw so wit mi. Don't go anywhere 'cause I'll be right back after this commercial break. Doro World Traveler, how is your Miami vacation going? Fine, babe. I'll be back next week and I've bought you a lot of things. Well, I hope the designer bag you promised is included o. No excuse this time. That expensive bag? Babe, I am now in Malaysia. UBA cards work from Moscow to Malaysia, from Malaysia to Miami. Bros, you can't escape this time. Help! Babe, are you there? I can't hear you again o. Your line is breaking. Hello? Hello? Wherever you travel in the world, don't go without your UBA card. UBA, Africa's global bank. I am still here. Welcome back to LNK Studio Road Talk Show. If you just walked in, I have Augustine Moses Koroma, we na di National Program Coordinator for the Free Quality Education. Of course, wi de tɔk bɔt ɛvritin we dɔn apin, we na ɔl positive things, ɛn aw pipul dɛn de bɛnifit frɔm di free quality education, and of course, the schools and teachers and the PIN codes and everything else. Of course, if yu mis da pat, mek shɔ se yu subscribe to mi YouTube channel ɛn wach am. But anyways, welcome back, Augustine. Welcome. Thank you. So wi dɔn tɔk bɔt di skul dɛn, ticha dɛn yon pat. Hopefully, lɛk we yu se, wit ɛvri say na di wɔl, yu mɔs gɛt di gud wan ɛn di bad wan dɛn. Hopefully, if una rili discipline dɛn, tin dɛn go rili pik ɔp. Sure. Bikɔs i sad fɔ si pipul dɛn supposedly de graduate ɛn dɛn nɔ ivin ebul rayt fine na social media. Yeah. Yu ɔndastand? Naw wi kin luk ɛn se, if dis pɔsin jɔs graduate, nɔ ivin sabi spɛl congratulations. Ɛn ɔl dat dɛn de fɔl bak pan di ticha fɔ se, wetin dɛn de tich na klas? So yɛs, wi no se di gyal dɛn de gɛt aw dɛn graduate. However, yu no, mek shɔ se, as lɛk we yu se, dɛn go tru all of that, una rili, rili bi strict pan am. Yeah. The other issue now, of course, is WASSCE. Yeah. A si videos all over TikTok we pipul dɛn se dɛn pe dɛn mɔni ɔnda certain schools and everything else, dɛn dɛn nɔ alaw dɛn fɔ tek di exams and everything else. And then, of course, Becare, the same thing. It's a lot we a tink se una stil nid fɔ put in place. It's okay fɔ pipul dɛn fɔ fala ɔp dɛn sɔbjɛkt dɛn, as dɛn kin se, bɔt way mek dɛn go dɔn go rɛjista wit di skul dɛn and everything else, and then boom, dɛn sho ɔp, dɛn nem dɛn nɔ ivin de, as dɛn se. Wetin de kɔz dat de? Wɛl, ɛn wi de na a wɔl naw we pipul kin tɛn fɔ biliv wetin dɛn want fɔ biliv. Oke. Ɛn Most ɔf dɛn skul dɛn de, wan, mek a mek am klia. Nɔto Ministry of Education de kɔndɔkt ɛgzam. Oke. Na WAEC, na dɛn gɛt di rispɔnsibiliti, na dɛn gɛt di mandet, yu ɔndastand, fɔ kɔndɔkt ɛgzam. It's a West African body. Na in mek we di WASSCE stɔp fɔ di math ɛgzam stɔp we dɛn fɔ dɔn tek, yu ɔndastand? Rayt. I nɔ onli afɛkt Sierra Leone, bɔt i afɛkt di WAEC sub-region, Sierra Leone, Liberia, Ghana, Nigeria, et cetera, et cetera. Yu ɔndastand? Now, this is simple. Di tɛm we mi ɛn yu ɔ ɛni ɔda pɔsin na ya sit WASSCE, na di tɛm yu kin sit WASSCE, dɛn sɛn yu continuous assessment. Oke. Naw, wi bin de skul, wi ɔlwez bin de agyu, dɛn tɛm dɛn de wi de se, continuous assessment, dɛn nɔ de ad am. Wɛl, mebi na bikɔs ɔf di skul we a go, bikɔs i vɛri difikɔlt fɔ mek sɔmbɔdi fel pɔblik ɛgzam. Bɔt dɛn de ad am. Lɛk fɔ NPSE na 10%. Oke. Fɔ BECE na 20%, ɛn fɔ WASSCE na 30%. If ticha de go fɔ go tich, i mɔs gi asaynmɛnt to skul pikin dɛn. If ticha de ɔlwez de na klasrum, i mɔs gi tɛst, yu ɔndastand? We yu gi tɛst, yu mɔs gɛt mak fɔ dɛn. So di nyu sistɛm we WAEC bin dɔn kɛr awt, fɔ mek yu kwalifay fɔ tek di WASSCE ɛgzam, yu fɔ sɔbmit yu continuous assessment bifo. Aw? Naw, lɛ asyum se wi gɛt pikin dɛn we de SS1. We dɛn go SS2, dɛn fɔ sɔbmit dɛn SS1 continuous assessment. We dɛn go SS3, dɛn fɔ sɔbmit dɛn SS2 assessment. We dɛn go lɛk SS3, we dɛn dɔn sit da mɔk, yu ɔndastand? Dɛn fɔ sɔbmit da continuous assessment de. By then, yu dɔn gɛt 30%. If a no se a go Saint Joseph Convent, a go grama skul frɔm SS1 to SS3. Right. Having a continuous assessment shouldn't be a problem. Be a problem, no. Yu ɔndastand? Most ɔf dɛn skul dɛn de, yu si, dɛn nɔ gɛt issue of continuous assessment. Sɔm ɔf di skul dɛn we de gɛt di issue of continuous assessment, wetin wi want fɔ stɔp, bikɔs ɔf gɔvmɛnt de pe in ɛgzamineshɔn fi fɔ pikin dɛn lɛn. Yu go sɔprayz fɔ se, fɔ ɛgzampul, a go go na dis skul, SS2, dɛn go de 250, di ol ɔf SS2. Bay di tɛm we dɛn de go SS3, i dɔn katapɔlt to 700 pipul. How is that possible? Right, that's the question. Yu ɔndastand, ɛn? How is that possible? So wi kam wit di mɛzhɔ dɛn de se continuous assessment fɔ de. Why? Bikɔs wi want fɔ kɔt dɔŋ ɔn di irregularities dɛn. Yu ɔndastand? Bikɔs pikin go dɔn mebi ripitas, bikɔs fɔs wi bin de pe fɔ wan-tɛm ripita, naw wi dɔn abɔlish dat. Mebi na ɔda tin wi gɛt fɔ tɔk ɔn. Oke. Wi dɔn abɔlish di ripitas pɔlisi. Naw if yu ripit, yu fɔ mek shɔ se yu go sit WASSCE. So most of the private exam rayt naw nɔ de fulɔp, yu ɔndastand? Di gɔvmɛnt WASSCE de fulɔp bikɔs na gɔvmɛnt de pe fɔ dɛn. So if yu nɔ ebul fɔ gi yu continuous assessment, then definitely there is no way yu kwalifay. Lɛk, fɔ ɛgzampul, if yu nɔ gi SS1 continuous assessment, yu go fɔ go ɛnta di pɔtal fɔ SS3, i nɔ de alaw yu. Ɛn dis nɔys ɔl we pipul dɛn bin de mek fɔ na soshal midia, WAEC opin di pɔtal fɔ lɛk 7 mɔnts for people to upload their, yes, so for people to upload their continuous assessment. Yu ɔndastand, ɛn? Oh, wow. But they never did. Wi gɛt big skul dɛn, yu ɔndastand, we equally gɛt da issues. I was surprised because these are schools where maybe my relative attended, yu ɔndastand? Mi mama in skul, yu ɔndastand? Dɛn bin de part and parcel of this. A se, bɔt dis na big skul, why should you have an issue with continuous assessment? Bikɔs a de ɛkspɛkt se ɛnrolmɛnt fɔ stat SS1. Right. Yu de lisin wetin a de se, ɛn? A nɔ de ɛkspɛkt yu de SS3, yu kam fɔs tɛm we na una de pe ɛgzamineshɔn fi fɔ dɛnsɛf. Bɔt naw yu kin kɔl sɔmbɔdi. Yɛs, bɔt naw na gɔvmɛnt de pe. Oke. So di pikin fɔ dɔn de na da skul. Mi sista, na dat na bin di prɔblɛm. 7 mɔnts wi opin da pɔtal, dɛn nɔ du am. Dɛn nɔ du am. Di ɔda skul, dɛn ebul fɔ ɔplod, dɛn gɛt 300 pikin dɛn. Dɛn ebul fɔ ɔplod fɔ 250. Dɛn nɔ ebul fɔ ɔplod fɔ 150. So na dɛn pipul dɛn de naw, yu ɔndastand, ɔn soshal midia de se. We dɛn kam, dɛn bigin se aw gɔvmɛnt, bɔt dɛn bin gɛt chalenjis wit di sistɛm, dɛn nɔ tren dɛn fayn. Dɛn nɔ tren yu fayn, bɔt yu ɔplod 250. Bɔt yu nɔ ebul fɔ, bikɔs dɛn nɔ bin gɛt continuous assessment fɔ dɛn pipul dɛn de. Ɛn most ɔf di pipul dɛn we gɛt issue of continuous assessment, na pipul dɛn we jɔs go fɔ go risit na da skul. So dɛn nɔ ebul fɔ gɛt gred fɔ dɛn. Oke. So that issue of continuous assessment, dat nɔ bi di prɔblɛm. Na in bi di prɔblɛm. So we di wan dɛn naw we supposedly sɔntɛm, a no se yu nid, lɛk we se di core subjects dɛm. Yɛ. Bɔt a no lɛk we a se quote unquote dɛn go ful ɔp sɔbjɛkt. Yu ɔndastand? We sɔntɛm wi dɔn si las ia. Yɛ. Bɔt dɛn dɛn fel sɔntɛm English. Yɛ. Dɛn want fɔ du am. So ɔl di continuous assessment we dɛn dɔn gɛt, we dɛn sit fɔs, we dɛn fel English, dɛn kin ebul yuz am fɔ retek di ɛgzam, ɔ da ia de dɛn gɛt fɔ go bak ɛn go skul ɛn ɛvritin ɛls? Ellen, a tink i jɔs fiba lɛk ivin in ovasi, way mek a de tek dat fɔ ɛgzampul? Yu gɛt pɔblik rod, yu gɛt tol get, yu no dat de. Rayt. If yu want fɔ go fast, yu no di len dɛn we yu de pas. Which simply means yu gɛt pɔblik ɛgzam, yu gɛt prayvet ɛgzam. Oke. If yu dɔn sit di pɔblik ɛgzam, mebi yu want fɔ ful ɔp sɔbjɛkt, go sit am na di prayvet. Oke. When I was taking my WASSCE in 2006, you understand, I was taking the same private exam, you understand, we mi rizɔlt kɔmɔt. Bikɔs a gɛt di rikwayamɛnt, a nɔ kɔntinyu egen. Oke. So the fact remains that wi nɔ want fɔ we yu dɔn go, lɛk fɔ ɛgzampul, yu dɔn go tru St. Joseph Convent, yu dɔn go te SS3, yu dɔn sit, yu ɔndastand? Yu gɛt fɔ kam gɛt kɔs fɔ ripit bak de. Yu gɛt ɔpshɔn fɔ go sit di WASSCE. Oke. Bɔt naw, way di pipul dɛn de balans di WASSCE? A tink WASSCE dɔn go ɔp to 2 milyɔn nyɔns. Oke. Ɛn gɔvmɛnt yon de bilo dat. Yu ɔndastand, ɛ? Ɛn so naw, mebi if dɛn go na dɛn skul, so mek dɛn tray fɔ go rɛjista. Yɛs, go rɛjista na skul, tɔk wit di prinsipal, wetin dɛn nɔ arenj, dɛn nɔ arenj, yu ɔndastand? Dɛn nɔ no se, lɛk, di fɔl bak de. Oke. Wɛl, una de disiplin dɛn ticha dɛn, dɛn prinsipal dɛn, so dɛn skul dɛn so we prɔbabli de tek di mɔni na di studɛnt dɛn, bikɔs lɛk we yu de tɔk so, sɔntɛm most ɔf dɛm nɔ kwayt ɔndastand bɔt dis continuous assessment. Bɔt dɛn stil de tek mɔni na dɛn an. Na in mek di ol hua hua, bikɔs dɛn stil de blem di prinsipal dɛn. So if you know of the school, for example, I think it was like this Alton Hope Secondary School we wi si. Una actually bi ebul kɔl di prinsipal ɛn, yu ɔndastand? Oke, bikɔs sɔntɛm di ɔlman nid fɔ rili be held accountable. Let me just put the issue of Alton Hope to rest. Oke. Mebi dis go ɛp. Alton Hope, dɛn bin gɛt lɛk 600 and something pikin. A nɔ mɛmba di akchual figa. Oke, wan rikwayamɛnt fɔ tek di WASSCE ɛgzam, yu fɔ ebul fɔ pas Beke. Na SLPP put da lɔ de? Nɔ. Na David Moinina Asengeh put da lɔ de? Nɔ. Na Conrad, we na di prɛzɛnt Minister of Education, put da lɔ. That law was made by the late Ma Minkailu. Oke. Se naw fɔ go SS ɔ fɔ sit WASSCE, yu fɔ sho yu Beke rizɔlt. Yu ɔndastand? So di fɔs rikwayamɛnt, yu fɔ pas Beke. Yu fɔ gɛt English ɛn mathematics. Da fayv sɔb, yu fɔ pas am, yu ɔndastand? Na rikwayamɛnt na de fɔ go sit WASSCE. Jɔs lɛk we yu go to yunivasiti, yu gɛt di yunivasiti rikwayamɛnt, yu gɛt dipatmɛntal rikwayamɛnt. You might have the university requirement, yu ɔndastand? Bɔt if yu want fɔ go rid lɔ, yu ɔndastand? Di tɛm we de kam ɔp fɔ mek yu rid lɔ, English language and literature, yu fɔ gɛt aggregate 7 pan dɛn tu dɛn de. If yu nɔ bin gɛt am, yu nɔ de go. Dat na dipatmɛntal rikwayamɛnt. That doesn't mean like you don't have the university requirement. So di rikwayamɛnt fɔ tek WASSCE, yu ɔndastand? Beke. Yu fɔ pas Beke. Dis Alton Hope na prayvet skul. Oke. Dɛn gɛt ova 600 pikin dɛn. Dɛn nɔys kam, dɛn tray fɔ ɛnta di pɔtal ɔf dis CAS, dɛn nɔ gɛt. So dɛn kam to mi. Bɔt bifo dɛn kam, wi gɛt ɔl evidences against dɛm. Dɛn se aw dis dan. A se wan, una nɔ rɛjista na di pɔtal bikɔs una nɔ gɛt continuous assessment. Oke. Yu ɔndastand? A se nɔmba tu, di 600 pikin dɛn ɔl una gɛt, dɛn nɔ kwalifay fɔ tek Beke, fɔ tek di WASSCE, yu ɔndastand? Dɛn se, wɛl, a se bikɔs dɛn nɔ pas di WASSCE. Dɛn nɔ gɛt di Beke, dɛn nɔ gɛt di Beke rikwayamɛnt. So leta a tɔk to dɛn, a tɛl dɛn se, I wish there was a way for me to help you out. A se, but as the situation is, it is above me. I am part of the leadership of MBSSE, you understand? Decision is not only taken by me. Decision is being made by the leadership through the minister and deputy. Wi gɛt di profɛshɔnal ed, we na di chief education officer. A se, aw a wish a bin ebul fɔ ɛp yu. A se, bɔt in this case, ɛn mi pozishɔn we a de fɔ provayd good quality education, I don't think I can be of help. Oke. Dɛn go tɔn rawnd bak, dɛn kam. Na in dɛn se among da 600 de, dɛn gɛt ova 200 we kwalifay. Oke. So what do you want? What we want you to do, go and come with their results. Dɛn kam wit di rizɔlt. Ɛn dɛn, so dɛn pipul dɛn de actually tek di ɛgzam. Wet naw, dɛn kam wit di rizɔlt ɛn se di 200 dɛn se kwalifay fɔ sit. Among dɛn 200 dɛn de, na onli 10 kwalifay. You gotta be kidding. Imagine. That is it. These are the things the public don't know. Among we dɛn dɔn se 200 kwalifay. This decision was taken by the chief education officer. Una se una gɛt, in fact, for the fact that una rɛjista 600 pikin, At di ɛnd, una kam to wi se na 200 kwalifay. Dɛn wi 200 we una chɛk na 10. Dat alon sɛf, yu ɔndastand, na kriminaliti dat. Dɛn una se, oke, dis 200 kwalifay, wi rɛdi fɔ mek dɛn go sit, go kɔnt di 200, na 10, 10 ɔ 14. Wow. Na dɛn kwalifay. All right, well, don't go anywhere 'cause I'll be right back after this commercial break. Hi, I am Leo, a super geek who's obsessed with artificial intelligence. I'm sure you're wondering how I got here. Hi, Tony. It's been hard trying to find a quick way to send the cash across to you. The bank is quite far from where I stay. Girl, I'm trying to call that pop-up shop I saw on IG. I need them shoes for a party this weekend. Wait a minute. I can solve all these problems. All I have to do is get back to my geek zone and get cracking. That's how I created this great virtual solution. Chat with me on Facebook Messenger and experience a whole new world of banking solutions without going to the bank. Make transfers, buy airtime, get account statements, and more. After all, going to the bank is boring. Like, I can't drink this delicious coffee and fill a teller at the same time. Get it? We're almost at the end of the show. Welcome back to Ellen Case to the Real Talk Show. If you just walked in today, we'll talk about education, the free quality education. Ɛn a gɛt di National Program Coordinator, we na Augustine Moses Koroma, we wi dɔn tɔk bɔt ɔl di ishu dɛn we dɔn de apin arawnd ɛdyukeshɔn in Sierra Leone. Welcome, welcome back, welcome. Thank you. Bifo wi go, wi de tɔk bɔt Outing Hope bikɔs dan de bak bin go viral. We, yu no, wan patikyula pikin bin de tɔk bɔt, yu no, dɛn de it in mɔni and this and the other, which yu dɔn ɛksplen. Yu se sɔntin bifo wi go on the break, we yu se that's a criminal act. Yeah. Yu ɔndastand? So sɔmbɔdi lɛk dat, as a principal, wetin una du wit am? Una jɔs lɛf am nɔmɔ i flot arawnd, ɔ una actually tek a disciplinary action against that kind of person? No, bikɔs i gɛt fɔ du wit kriminaliti, yu ɔndastand? A tink wi nɔto investigator. Oke. Wi de fɔ regularize di ɛdyukeshɔn sistɛm na dis kɔntri, giving it checks and balance. So wi bin an ova di mata to ECC, oke, fɔ dil wit am. A no se lɛk dɛn bin kɔl dɛn, di prinsipal, di ona, dɛn bin go. A tink dat nɔmɔ a go ebul fɔ tɛl yu as at naw. Oke. Wɛl, no, I mean, no prɔblɛm. At list fɔ mek dɛn lan fɔ nɛks tɛm, bikɔs if sɔmbɔdi dɔn pe mɔni, sɔntɛm yu nɔ no, lɛk a se, whatever it is, bikɔs clearly di vidio bin de se na di prinsipal de gi wi op, de gi wi op and everything else. Then eventually dat nɔ apin. Yu dɔn put sɔmbɔdi backwards. You're right. However, hopefully, you know, yu go lan frɔm dis ɛn put things in place. Recently, wetin also been so really bad and disgusting was wan vidio go viral. Funny enough, na yu actually post am na Facebook, ɛn na wan ɔf di major reasons also I was like, okay, a gɛt fɔ gɛt yu on di sho bikɔs a si am ɛn a fala. Yu no, a nɔ de se as much on social media. We a si sɔntin, a de fala tru. We a si dis vidio ɔf smɔl smɔl pikin dɛn, ticha dɛn de arawnd. I'm pretty sure parents dɛn de arawnd. Yeah. Ɛn dɛn dɛn de dans to this really, really bad song and everything else. Wetin una du wit di skul? Because I know you were looking for the school and trying to do a follow-up, but naw a bin jɔs se, oke, a nɔ go ivin aks am bikɔs a nɔ fɔ yɛri di infɔmeshɔn we yu actually tɔk on the show. So aw yu go bɔt am? Wetin una du, disciplinary actions, or what happened after? Wɛl, frɔm we a tek dis pozishɔn, ɛnitin we gɛt fɔ du wit ɛdyukeshɔn, including di wan na higher education, pipul de kam de aks mi. So a bin de kɔmɔt Senegal, a bin de na flayt. Dɛn sɛn dis vidio, a si am. Lɛk we a wach di vidio, di kayn sɔng, yu ɔndastand, it was bad. Bɔt a nɔ ebul fɔ identify di skul. Oke. A sɛn am to wan, tu, tri pipul dɛn, a nɔ ebul fɔ identify. So being the fact that a gɛt a very huge following na mi Facebook, yu no, na mi social media handles, a disayd fɔ post it wit di, a de luk fɔ di skul. In a twinkle of an eye, dɛn sho wi di skul. Dɛn se na dis skul go. So lɛk wi go actually na Parade fil. Wi mit wit di manejmɛnt ɔf Parade. Na in di Parade pipul dɛn tek wi na di skul. In the first place we wi go, di pipul we wi mit, dɛn apɔlɔjayz se na dɛn skul, yu ɔndastand? Yeah. Dɛn apɔlɔjayz, wi go de wit jɔnalist dɛn frɔm 98.1 bikɔs di pɔblik bin want fɔ no wetin go bi di riakshɔn ɔf di ministri. Rayt. Either wi de tek disiplin ɔ wi de condone dɛn, yu ɔndastand? So lɛk, wi mek shɔ se wi go to dɛn na di ɔfis fɔ to di chief education sɔmbɔdi we na in na di professional ed, bikɔs we are politicians. Yu ɔndastand? Wi go dɔŋ to di mami, di mami gɛt intavyu, wi rayt dɛn lɛta, dɛn rayt to wi. Later on, dɛn kam ɔp wit an explanation se nɔto dat myuzik ple during dat tɛm. Like, it was a voice over. Oke, na sɔmbɔdi. Yɛs. Oh. That's the explanation dɛn gi. So wi se, oke, yɛs, naw wi aksɛpt it, it's a voice over. Bɔt ivin di akt, aw di pikin dɛn bin de dans. Yɛs. Ivin di akt, yu ɔndastand, is against that. If una ɔganayz spɔt fɔ pikin dɛn, di prinsipal, di ticha gɛt rispɔnsibiliti fɔ dɛn fɔ bi di las pɔsin fɔ de. And it was a competition, music and cheer. It's possible, it might be true that nɔto da myuzik dɛn ple. Yu ɔndastand? Bɔt if una gɛt myuzik ɛn chia, una si pikin dɛn de dans dɛn wit, na praymari skul, nɔto ivin sɛkɔndari skul. Exactly, yeah, you can see. So definitely at the end, wi de pɔnish di skul. Oke. Ɔndastand? Wi dɔn disayd se dɛn nɔ gɛt fɔ mek spɔt for the next 3 years. Oke. Yu ɔndastand? Mebi di prinsipal, di ɛd ticha na da skul de gɛt fɔ forfeit in 1 ɔ 2 mɔnt salari. Oke. Na di disishɔn na in wi tek. Wɛl, mebi bay nɛks wik wi go kam ɔp. Ɔrayt, yeah, lɛk yu se, there's a possibility se ad sɔng pantap am, bɔt lɛk yu se, di we dɛn, di akshɔn, dat go mek sɔmbɔdi fɔ tink ɛn ad dɛn kayn sɔng dɛn de. Yeah. However, dɛn go lan frɔm dat de. We yu tɔk bɔt spɔt, that's another thing. Lɛk we mi bin de go skul, yu no, wi bin gɛt so many, so many activities. Yeah. Of course, volleyball competition, basketball, intersec, yeah, and all those things. And then over the years, everything just kind of fade away. Yeah. Yu no, ɛn dis na tin dɛn we rili de ɛp pikin dɛn. Yeah. Yu ɔndastand? Dɛn bin ebul de patisipet, dɛn de tek dɛn atɛnshɔn. Yeah. So wit ɛvritin we de apin, I mean, among the students and with this school and everything else, lɛk mi personally kin luk ɛn se, they have nothing else to do, even if they go to school. Yeah. Ɔl dɛn na fɔ tink bɔt, tɔk bɔt, lisin to myuzik, which wi bin de lisin to myuzik, don't get me wrong, bɔt dɛn nɔ gɛt ɛnitin, no recreational activities we de tek dɛn maynd off of things. As a program coordinator and, you know, working with the ministry, yu nɔ fil se na tin we una fɔ put in ples, ɔ if una ɔlrɛdi de tink bɔt dat de, I mean, usay una go implimɛnt am? Bikɔs they do need it. Na wan tɛm, lɛk we yu de tɔk bɔt overseas, one of the major we dɛn de ple wit na dat dɛn recreational activities, yeah, bikɔs dɛn no aw i de ɛp di pikin dɛn mentally. Yeah. Bɔt wi skul dɛn dɔn lɔs ɔl dat de. Natin. Imajin, lɛk, we wi de go skul, wi de luk fɔwad fɔ baskɛtbɔl. So trɔs mi, bay di tɛm yu dɔn dɔn wit spɔt, dis ɛn dat, we yu go na os na fɔ go slip. So na tin na de we una de tink ɔf fɔ put in ples again? Wɛl, maybe, I know, maybe it's a coincidence. I tink a dɔn gɛt mitin wit tu, tri patna, yu ɔndastand? Oke. Bikɔs, of course, we i kam bay ɛdyukeshɔn biznɛs, yu gɛt so many pipul go fɔ fɔnd am. Oke. But you have to look for the right funders, especially we gɛt fɔ du wit rikrieshɔn biznɛs. Bɔt a tink wi difrɛns bitwin wi yon tɛm ɛn dis prɛzɛnt jɛnareshɔn, wi yon tɛm, wi nɔ bin gɛt soshal midia, yu ɔndastand? Wi yon tɛm, wi de si am vɛri intrɛstin we Intersec de de. Rayt. Yu ɔndastand, ɛ? Bikɔs na dɛn tɛm dɛn de, lɛk Regentonian lɛk mi, dɛn go wet fɔ mebi dɛn wan wach Baby, Convent, yu no wetin a min naw? Dɛn kayn tin dɛn na lɛk na bin ɔpɔtyuniti fɔ mi. Yu no, I was just kidding. Yeah. Bɔt naw wi gɛt, wetin mek dɛn bin stɔp am, di klik biznɛs i bɔku. Oke. Yu de mek spɔt fɔ go ɛnjɔy, we Facebook kɔmɔt de, dɛn chuk chuk, yu ɔndastand? Di bɔdɛn de kam bak to wi, di ministri. Oke. Yu ɔndastand, ɛ? Ɛnitin we gɛt fɔ du wit ɛdyukeshɔn, i bi gud o, i bi bad o, na di ministri. Oke. Lɛk we dis WASSCE biznɛs kam, lɛk we dɛn stɔp dis math, so yu ɔndastand? So many people write about the ministry. Wi nɔ gɛt di mandet fɔ stɔp pɔblik ɛgzam. Na, as a se, na WAEC, yu ɔndastand? So, lɛk, wi bin dɔn put a stop because of the so many complaints, the clique business, the fight, and so on and so forth, yu ɔndastand? But definitely it's something we are going to revive bikɔs di intrɛst na di pikin dɛn. Oke. Bɔt if wi de du sɔntin fɔ una, fɔ mek una go ɛnjɔy, fɔ mek una go rilaks una bren, mebi afta una dɔn tek ɛgzam, dɛn una go fɔ go fɛt. As a responsible parent, wi gɛt rayt fɔ stɔp am fɔs. Okay. Well, that's fine. Bɔt a tink se una nɔ luk to di social media side. I'll give an example. Tru mi fawndeshɔn, wi gɛt we wi nid fɔ go na wan prayvet skul. Ɔ lɛk Limount, for example, yeah, we yu go bi sɔprayz, we wit dɛn pipul dat so we gɛt access to the iPad, this and that, we wi go, wi gɛt fɔ wet fɔ dɛn bikɔs dɛn de ple futbɔl. Ɛn a kin tɛl yu se ɔl di wan we skul, yeah, they were there paying attention. Dɛn bɔbɔ dɛn, so yu de si di pashɔn na dɛn fes. Right. Wɛl, yu no, fɔ dɛn futbɔl, na dɛn du am bay fɔm versus fɔm or, yeah, what not. And at the end of, wi ivin fɔgɛt bɔt wetin wi go pak, wi sɛf de kɔl de wach. Yeah. So, yu no, dɛn pikin also stil gɛt intrɛst in spɔt. You're right, you're right. You understand? Because they were really into it. And, lɛk, yeah, if yu si, wi ɛnd ɔp go tek sayd so, lɛk, yeah, we were all part of it. Yeah. Ɛn nɔto lɛk, ɛn pikin dɛn lɛf after the game done, udat win, gladi gladi and everything else, that's when they left. Yeah. So yes, it may take, yu no, i go bi slo fɔ we dɛn bigin kam bak to am. Yeah. But eventually, a tink se dɛn go kam bak to am. Sure. A tink se una jɔs probably gɛt fɔ put a lot of things in place, security reasons. Yeah. Bikɔs ivin wi yon dez dɛn, a nɔ go tɛl yu se fɛt bin de apin dɛn, bɔt i nɔ as bad as naw. Yeah. You understand? Because, you know, some people are just very competitive. Yeah. If yu lɔs, yu at de wam. Nɔto ɔlman, you understand? Yeah. So it comes with all of that. Wi de si na futbɔl fil, ivin wit di grown pipul dɛn, dɛn lɔs na prɔblɛm. But I think se una fɔ stil gi am a chance because, like I say, for me, I actually even kɔle fɔ se, oh my God, dɛn pipul ya actually gɛt interest. Yeah. And like I said, these are the rich kids, yeah, in other words, we gɛt ɛvritin. Yeah. But they were there playing football. So now wi ɔlmost kam to the end of the show and everything else. Wi dɔn tɔk bɔt, you know, the free quality education and aw tins dɛn de go. Wetin yu go se nɛks fɔ di ministries? Because I know se una de wok on different policies and things like that. I mean, wetin yu go se, I mean, go bi like the next big thing for the ministry and education? Wɛl, di ministri nɔ de slip bikɔs I think wi gɛt a very good leadership, yu ɔndastand? Ɛn pipul kin bin de aks naw, 2023, di prɛsidɛnt in manifesto was Feed Salone, yeah? So pipul kin ɔlwez aks if stil free quality education de. Yɛs, a want fɔ klia se yɛs, i de. Na dat mek di prɛsidɛnt gi wi 22% of the national quota on education. Yu ɔndastand? So wi gɛt so many policies dɛn, lɛk we wi bin dɔn implimɛnt fɔ dis free quality. Like when you talk about the radical inclusion, the school feeding policy, the MBS. Dɔn stat to di radical inclusion, just briefly. Wetin na di radical inclusion? Radical inclusion simply means se if a bi accountant, yu ɔndastand? A nɔ fɔ mek uman shy away for being an accountant. Okay. Which simply means we dɛn kin se what a man can do, dɛn kin se a woman can do more better. Yu ɔndastand, ɛ? Okay. So it's like, i tɔk bɔt inclusiveness, yu ɔndastand? Okay. Fil to se ɛnitin man fɔ du, uman fɔ du am. Okay. Dɛn mek shɔ se, like, for example, yu na example of radical inclusion. You have so many people that you've mentored. Yu si am se, yes, having your own studio, it's a bit challenging. Right. Yu ɔndastand? Yu go gɛt bad staf, yu go gɛt gud staf, yu go gɛt staf dɛn dɛn kam, lɛk, tek frɔm yu aydia, dɛn go, yu ɔndastand? Right. Yu gɛt pipul dɛn sɔntɛm we dɛn kam, una de ebul fɔ mit at par, yu ɔndastand? Dɛn go tek yu nem go to in a negative way, yu ɔndastand? Right. Bɔt aw yu ebul fɔ stand the test of time? Aw yu fil to se, no, with all this, a gɛt responsibility. A dɔn kɔmɔt Amɛrika, a dɔn kam sidɔm, a nɔ nid fɔ go bak bikɔs pipul na dis kɔntri dɔn anɔy mi. We have so many people that left and went back. Yeah, yeah, because of, yu ɔndastand? Yeah. Looking at the system, dɛn se, but Salon system is not working. Yep. Yu de lisin wetin a de se, ɛ? Bɔt yu stil gɛt da stɔf de se, a nid fɔ mek pipul lan. Okay. I need to mentor people. Okay. So radical inclusion simply means inclusiveness, yu ɔndastand? Okay, okay. Ɛnitin we a de du naw, yu ɔndastand, it should be an open door policy. All right. A fɔ kɔnt ɛvribɔdi. So that is it. Okay, so what's the next one? So of course, wi gɛt di school feeding policy. Okay. Which simply means dis na a continuous process. Yu ɔndastand? So i gɛt fɔ go on for the next 50, yu nɔ de kam lɛk yu pul am, yu ɔndastand? Yu ɔndastand? Of course, yu gɛt di MBSSE Act, yu ɔndastand? Yu gɛt di MBSSE Act. Yeah, Ministry of Basic and Senior Education. No, a no wetin yu min. A se yu se act. Yeah. A jɔs tɛl fɔ jɔs no. Which simply means, lɛk dis free quality education. So, okay, fɔ mek gɔvmɛnt de pe fɔ pikin, oh, it's an act already. Good. Yu ɔndastand? Okay, next. So, the next one? Di nɛks prɛsidɛnt we go kam afta Maada Bio gɛt fɔ stil na dat trajectory. Okay. Jɔs lɛk aw Minkailu se, fɔ sit in WASSCE, yu fɔ pas BECE. Yu ɔndastand? Dɛn, of course, yu gɛt di ECD policy. Yu ɔndastand? Dis early childhood development. Yu ɔndastand? Wi si am se, lɛk, in gɔvmɛnt skul, dɛn nid fɔ gɛt am. Okay. Nɔto only prayvet skul. Yu ɔndastand, ɛ? Yu fɔ gɛt dɛn, yu gɛt di know-how pipul dɛn, di pipul dɛn we gɛt di know-how fɔ tich, yu ɔndastand? So, lɛk, wi gɛt so many policies that we are working on, yu ɔndastand? Wi ɔl no se naw, if yu pikin sit BECE, yu go sidɔm na da fon de, yu ebul fɔ gɛt in rizɔlt, da short code, yu ɔndastand? Dɛn kayn tin dɛn de, bikɔs tins, maybe if a de Bonthe, lɛk usay a bin de wok, NPSE rizɔlt kɔmɔt, we a fɔ kɔl am, WAEC nɔ de na Bonthe. So if na scratch card yu nid fɔ bay, yu mek shɔ se yu gɛt fɔ travul te go na Bui go bay. So da moment de naw, at least yu go dɔn go ɔnda Orange, fɔs insay, yu dɔn gɛt yu rizɔlt, yu ɔndastand? Very well. Dɛn yu no se naw if yu pas, oke, if yu nɔ pas, dɛn better luck next time. So wit ɔl dɛn pɔlisi dɛn de, a tink wi stil de du am. Of course, wetin yu tɔk bɔt di spɔt, a tink dɛn bak, wi rɔn kawnt, wi de mek wi annual school census ɛvri ia, yu ɔndastand? Wi gɛt wi ɛdyukeshɔn wik we wi dɔn du na Bo, yu ɔndastand? higher education, pikin dɛn we dɔn, parent dɛn we dɔn tich fɔ lɔng, yu ɔndastand? Wi de mek dɛn, wi de gi skɔlaship to dɛn pikin dɛn. Oke. Yu ɔndastand? So these are all the things wi de du ɛn wi stil de kɔntinyu fɔ du. Well done, well done. Okay, so thank you, thank you so much. A no se yu de at the basic education. Yɛ. So we yu tɔk bɔt, jɔs da ECD pat we yu tɔk bɔt, also, a tink se, yu no, most of dɛn pipul ya so wi nid fɔ tren dɛn as well. Yɛ. So a op se we una de bring ɔl dɛn policies ya so, ɛn di higher education pat, di classes that are available for them, fɔ mek dɛn ebul actually gɛt degrees. Yɛ. Bikɔs se clearly overseas, these are, yu no, dɛn gɛt ɔl dɛn dipatmɛnt dɛn we dɛn actually se, a want fɔ stɔdi dis, a want fɔ stɔdi dat. Salone wi so limited, na jɔs di sem sem tin dɛn. Ɛn bikɔs dɛn de kɔmɔt skul, dɛn de kam, de strɔgul fɔ jɔb. Yɛ. So ɔl dis tin dɛn una de put in ples, a op se una ebul gɛt, yu no, mek am courses, degrees as well. So dat go ɛnkɔrej pipul dɛn mɔ fɔ lan, nɔto jɔs go tek sɔmbɔdi we gɛt tichin ɛkspiriɛns. Yɛ. We sɔntɛm i onli go tek di jɔb bikɔs i want fɔ wok. You're right, you're right. Yu ɔndastand? I jɔs de du am nɔmɔ, bɔt in pashɔn nɔ de de fɔ wok wit pikin dɛn. But because he wants to survive or she wants to survive, things like that. So hopefully una ebul mach with the universities. Definitely. There was a time we Salone, everybody wants to be an accountant. Right. Bikɔs dɛn tɛm de, na in bin di trɛnd. Yu tɔn accountant, yu de gɛt wok, yu ɔndastand? So wi si am se ECD na new kid in the block. Right. Yu de ebul fɔ go yunivasiti, stɔdi bɔt am. Yu no se yu stɔdi bɔt pikin dɛn, yu ɔndastand? Right. Because these are things that attract international donors. Exactly. So definitely, if wi no se yu fɔ bi di ed ɔf ECD, yu gɛt di practical know-how, yu gɛt di know-how on aw fɔ du am. So wi nɔ de jɔs de go tren sɔmbɔdi we stɔdi mathematics, wi se kam bi, yu know what I mean, ɛn? Oke. Wi de tren da uman we fil to se, lɛk, yu we dɔn de ya so, yu wok naw na fɔ tren pikin dɛn te yu ol. Oke. Yu ɔndastand, ɛn? So this is what we are doing. Na in mek wi de gɛt dis registration of teacher, wi gi dɛn laysin, yu ɔndastand? Wi de sɛn yu based on your qualification. All right, cool. Sure. Well, thank you, thank you so much for coming here, you know, fɔ jɔs clarify a lot of things. Yɛ. So frɔm wetin yu dɔn se, di free quality education, of course, dɔn create an impact. Yɛ. I de apin, i gɛt fɔ bi continuous and everything else. Before I run the show, last words to the public as far as di wan dɛn we nɔ biliv in the free quality education. Fɔ di wan, yu no, bikɔs lɛk a se, clearly yu gɛt pipul we jɔs nɔ biliv se i de apin. Yɛ. Ɛn fɔ di wan dɛn we sɔntɛm, lɛk we yu mɛnshɔn earlier, sɔm distrikt dɛn, una bin gɛt fɔ chuz bikɔs una go fɔ di poorest and things like that. Las wɔd yu go se to dɛn pipul, dat fɔ ɛnkɔrej dɛn fɔ jɔs stil fɔ biliv in the process. What would you say before I close the show? Wɛl, a want fɔ mek pipul dɛn no se ɛdyukeshɔn na fɔ ɛvribɔdi. Na bikɔs, lɛk, a lan buk, mek a sidɔm na ya. A nɔ kɔmɔt frɔm rich famili, a kɔmɔt frɔm a very humble background, bɔt a bin fokɔs fɔ ɛdyukeshɔn. Yu kin lan anɔda profɛshɔn, bɔt we yu lan buk, i kin chenj yu layf in a twinkle of an eye. Di free quality education we Prɛsidɛnt Bio kam wit, nɔto fɔ in, i dɔn lan buk dɔn, i dɔn bi prɛsidɛnt, bɔt na a legacy we i de lɛf. So we don't politicize education, yu ɔndastand? Mɔ mek yus ɔf am. Salone, a kin se, nɔto di wɔs kɔntri, yu ɔndastand? Just that maybe we have the habit of giving a negative vibe fɔ put am na pɔblik, yu ɔndastand? So una trɔst in dis, ɛn ɛnitin we wi de du bɔt ɛdyukeshɔn, like, it's not one-sided. Like, because people think dɛn go align SLPP or the government maybe to the southeast, yu ɔndastand? We equally have ɔl wetin de apin, like, is a nationwide thing, yu ɔndastand? Oke. So di wan dɛn we dɛn bin de se free quality education nɔ de, i stil de. Una nɔ fɔ pe skul fi fɔ una pikin dɛn. Una nɔ fɔ pe ɛgzamineshɔn fi fɔ una pikin dɛn. Ɔl di ticha dɛn na dis kɔntri, na gɔvmɛnt de pe fɔ dɛn. Wi de mek shɔ se wi de provayd teaching and learning material. Dɛn wi gɛt distrikt dɛn we de du skul fidin. Fɔ yu we de na yu chifdɔm, we mebi di skul fidin nɔ mit yu yet, i go mit yu very soon. Wi nɔ go ebul fɔ fid ɔlsay, yu ɔndastand? Wi dɔn tek am frɔm 250,000 we mit am in 2018. Naw wi kin bost of over almost 900,000. So a tink se in dat dayrɛkshɔn de wi dɔn mek progrɛs, and we are coming, ɛn wi want una fɔ jɔs biliv in ɛdyukeshɔn ɛn no se dis ɛdyukeshɔn we yu pikin de gɛt tumara, i gɛt fɔ pul yu pan da yagbad we yu gɛt fɔ gɛt. So. All right, okay. Thank you, thank you. You're welcome. No one leaves my sets. Of course, I get a really nice gift for you. Thank you so much. All right. Well, good luck with everything. Yeah. Yu no, lɛk wi se, ɛdyukeshɔn very, very important. Yeah. A tink se ɛvritɛm wi de naw so, wi gɛt di opportunity fɔ tɛl pipul dɛn fɔ go skul, ivin if yu de na whatever field. Yeah. Wi kin ɔlwez se, ivin if yu na atist, for example, ɔ ɛnitin we yu want fɔ bi as a creative, yeah, stil tray fɔ gɛt di ɛdyukeshɔn fɔ lan di biznɛs pat of am. So either way is beneficial. Of course, a bin gɛt Augustine Moses Koroma, we na di National Program Coordinator for the Free Quality Education. But we're almost at the end of the show. Of course, I don't want to go, but I've got to go. I've been your host today, Eileen Keister. Till next week.